dir mwa, bizin gard enn ley lor mo lobzektif. Dan bowling osi parey. Toto, mwa, hein? Ale, mo konsantre enn kou. Yes! To trouve? Konsantrasion. To ti krwar mo vie, hein? Be to vie, pre pou pran pansion tou. Kot kapav pran pansion, mo piti? Kifer to dir sa? Bizin repoz inpe, non? Finn travay depi laz 18 an. Mem apre 65 an, mo pou bizin al rod enn ti part-time job e mo pou ankor ena bann responsabilite finansier. Me pa, to pa'nn prevwar nanye pou to retret? Kouma to pou fer si to tom malad? Ou si to anvi al fer enn ti vakans ek mama? To kone kan mo pou aret travay, mo pou nepli ena kouraz pou al vakarne. Ava roul roule ziska... Ziska kan? Ayo, nou bann paran zame pans zot retret. Zot pa planifie pou long term. Zot fer koumadir lavieyes enn fatalite. To ena parfetman rezon, mo garson. Bann Morisien bizin pran kont zot retret avek serye. Boukou panse ki pansion vieyes ase pou viv. Me non, zot bizin depi boner investi dan enn plan pansion. Ou kapav investi dan bann fon ou lasirans ek asire zot ena enn bon retret. Me inn tro tar pou mo papa, mo panse. Zame tro tar dan lavi. Ki laz ou ena? 55 an. Ha, ou ena 10 an ankor. Boukou letan sa. Kontakte bann konpagni lasirans e get bann posibilite. Mo sir ou pou trouv enn bon plan pansion selon ou mwayin pou ki ou retret pas korek. Ar to ti kas bizin bon reflex. Ar to ti kas bizin napa badine. Enn moman refleksion, me sa li bon. Pa pran to lamone letan pou nanye. Reflex, enn kanpagn lanse par Minister Servis Finansie e de la Bonne Gouvernance pou ed tou Morisien bien konpran bann prodwi finansie ek zer zot finans korekteman.